Joto no sal tre sari kaham. Aini mung khe Gonita Maslongti sei, nrao joto no ang no snipai ye tong khna. Akhe áda le sni ya pho no tong khna. Tini yo tre waiha ang nrao joto ni buskang wo video ma snammo le, chini Kaubru recognize kma ni baoh ye chung nang. Abo ni baoh ye se ang tre waiha as a student, akhe snung tongnaima ong ye ang buskang wo ma phai ou. Chini Kaubru kau recognize khe thing yo Sir Animesh Debbarma being sing ye objection khe tongmo no tui se ang sa ni hing ye phai ou. Akhe Sir Animesh, nung khna di, chini Bru student rao, taoh wo snung tongnai rao sa ou, Kokborok kau le chung le snungmai ya, rao ou, chung le kaham khe mchimai ya hing ye ma samo ni baoh ye se ang tre waiha rao wo nrao ni buskang wo ma phai ou. Chung Bru student rao pho chini kau no chung pho snung ni mchu ou, chini kau no chung pho recognize khe ri ye, chung pho chung brekhe ye chung khokchimo kroi khe chung snungmai mchimai, abo no chung nang ou. Abo dei khe bai se chung Kaubru kau no chung recognize khe ri ni snung ni hing ye chung ma sa ou. Chini Bru student rao taoh wo Kokborok snungpai tongnai rao ada zaga wo mchi ya, pore mai ya khe ye rao ye tong ou hing ye sa ou. Abo dei khe ong tongmo brekhe ye nung different kroi. Chini Kokborok bai Kaubru le baha se hing ye nung brekhe ye abo dei khe sa. Akhe ong ba ye nung mchi di, chini Bru student rao pho chung Kaubru kau recognize khe ri ni hing ye snung thing yo chung pho nang ou. Akhe ong tong mi Sir Animesh, nung tre buskang wo bodeima kau samo nang yama tre nung tak bini soing thou, ta pho ta sa soing thou. Chung pho chini mma-mpha ni kau no chung recognize akhe khe yag nai man ba ye chung rights tong ou. Nung samo dei ong ha hing khe, bo kau no, keha kau no language no sni rimung ri ni hing khe, buktui yo ni phai, abo jati le, bro ni phai si ya nai nang ou hing nung sa tongmo le, kma nungba Tripura ha wo Bru tongmo ba nungba si ya de? Bru ba buktui yo ni phai, Bru ba mphuh nching yo tongsa phai, nungba abo history rao pho taoh pho si ya kho de? Taoh pho de nungba asuh lekha kmai, pora kmai tong khe nungba si ya kho Tripura ni history rao pho. Bru buktui ni phai se nungba taoh pho se si ya kho le. Bo Tripura ha sbo ni ha, sbo skang tongsa phai se si ya kho le bungba. Akhe ong mi skang phuh rao wo chini ha bagraha ni speech rao wo chung khnamai ou. Tripura ha le nrao Bru rao kau baoh ha hing khe, joto Tripura ha se Bru ni ha sei hing ye bung speech rao wo samo rao wo chung khnamai ou. Akhe tre bini chini ha bagraha ni royal family no hing sti. Bini mama de kaka de no skang phuh wo kau Tripura rao interview la thing rao chung student rao pho chung pho nai ye tong ou, chung Bru rao pho nai ye tong ou. Abo rao wo bung sa ou, bo Agartala nching mai la sing ye, bo le Reang er desh hing ye sa toimo rao chung taoh pho pau ya khou. Abo dei khe ong tongmo se chung no chini Sir Animesh Debbarma keha language ni sni rimung rinai hing khe bro ni phainai nang ou hing ye se sa tong ou. Abo dei khe ong ba ye chung bari khe chini bkha wo chung dugu nang ou. Abo dei ong ba ye se ang chini student rao pho asuh uaingsouh ye naisao ye chini Sir Pramod Reang je somoi yo Kaubru recognize khe ri ni hing ye lam ri ha hing khe chung prayer khe ye uaingsouh ye asa ye chung naisao ye tong phuh wo, je somoi yo chung result khnanai hing phuh wo khe, nung bodei khe chubu ong ye bahcha ha, nung bini sing ye sasoi tong ha, ong khe chini bari khe khadui ye chung kha bai ye ma thanng ou. Are khe ong ba ye next time wo nung tre bini sing ye sasoi ye tre ta tong thou, Sir Animesh nung. Akhe ong ba ye chini joto chini Bru rao pho choungthai je si tongnai, rung tongnai rao pho chini Kaubru no chung recognize khe ri nai ha hing khe chung asuh wo naisao ye ma tongmo. Joto brouh se chung demand khe ye naisao ye tong phuh wo, nung bodei khe sa sing khe bari joto se kha bai ye ma tong ha. Akhe chini jati rao pho no asuh sinai rungnai rao pho no tong ou, nrao pho no sanaima nrao pho rights tong ou bodei phuh wo no. Chung chrai phuh nching yo khnasa ye phaimo kau rao pho tong ou, je bisi kah ye tongnai rao se ma chá ou. Akhe abo dei khe ong tong ba ye chung je somoi chini chance ong tong phuh wo, sanai phuh wo chung saruh ya khe, chung le tre le bara se kma dei kma dei kma ye chung le tre le thanngnai ha. Akhe ong ba ye tre buskang wo ang request khe ou, chini aro assembly achouh ye Bru ni mma mpha ong ye tongnai rao pho chini bo kau no tui ye brao pho no sanaima chance mai ha hing khe thaiha thainoi saso ya naima ni baoh ye nrao no pho ang request khe ou, kabo ou. Akhe ong mi, as a chung student taoh wo pho chung snung ye no tongpai khou. Akhe ong ba ye tre waiha bo kau no Kaubru recognize khe naima ni baoh ye review khe ni hing ye chini Tripura ni CM Doctor Manik Saha no pho request khe ou. Tre waiha bo Kaubru kau no recognize khe ri ni baoh ye political ni sorojontro pho ong tonggra thou, arpho chini maimarma chung mai nai nang ou, chung maimarma mai thing yo le keha pho gbingsoing ye sasoing ye tongnaima ni rights kroi. Chung pho chini mainaima Kaubru no chung recognize khe ni baoh ye rights tong ou. Being janja ni jati je recognize khe ri ni hing ye demand khenai le khe thou, khe ya le tong thou. Chung pho keha Bru jati Tripura ni ong tong ha hing khe chini pho sning ya naima Kaubru no chung recognize khe ri naima chini pho rights tong ou. Akhe ong ba ye ang uaingsouh ou, tre waiha bo no tui ye review khe ri naima ni baoh ye ong thou hing ye ang Tripura ni joto houhgra houhgra khe ong ye tongnai rao no pho sa ou. Akhe sir, nung mchi khna chung, ang taoh wo kman baoh ye sa tong, chung student rao kman baoh ye nang nung mchi khna, taoh le mchi mai khna hing ye nung no ang uaingsouh ou. Abo dei khe ong baoh ye tre le nung tre ta gbingsoing thou, kau nang yama, kau samung nang yama tre nung ta pho ta sasoing di. Nung sa tong ha hing khe, Kaubru kau, Debbarma kau le, Kokborok le different kroi hing ye nung sa tong ha hing khe, chini Bru bsa rao, Bru chrai rao, Bru brouh rao, nrao Kokborok kau bai khe interview la phuh rao wo ada ada zaga wo chung nuhmai ou. Akhe ye ong tongmo aro rao wo chung Kaubru kau bai sa ye, nrao Kokborok samo no chung mchi ye chung kaupher rao saophi ye tongphi pho, nrao mchi ya hing ye nrao interview la thei rao wo gbangma zaga video rao wo chung naimai ou. Abo dei khe ong baoh ye chung Kokborok bai Kaubru le same se hing ye different kroi hingmo no chung jat mani ye chung lamai ya abo. Abo dei khe ong baoh ye aini kau sanaima le asuh no. Tre buskang wo taoh waiha bo no tui ye review ong thou hing ye se ang request khe ou, chini Kaubru kau no chung taoh waiha recognize khe ri ni baoh ye assembly wo taoh waiha review ong thou hing ye chung chini Tripura ni CM, Doctor Manik Saha song khe tre aro wo chini Bru ni mma mpha khe chini Tripura ni houhgra ongpai tongnai rao no tre waiha request khe ou. Chini kau no chung taoh waiha recognize khe ye mai naima ni baoh ye chung naisao ye tong ou, tre bodei khe ye ta ong thou hing ye. Akhe aini kau sanaima le asuh no. Hing khe last ang taoh thaiha kau sanai, chini mma mpha, mchoi mchu saoh nching yo chrai phuh nching chung pho khnasa ye phaimo tong ou. Chini Bru raikchak raiksom rao, raja rao ni bungso rao no rokha khe ni baoh ye, fight khe ye, asuh khe ye ong tongmo rao, fight khe ye rao tong hing ye skang phuh rao wo chung khnasa phai ou. Akhe Agartala ni Kaman Chomoni hing ye tongmo, taoh wo Kaman Chomoni hing ye siyagmo zaga rao, abo Kaman rao pho chini Bru raikchak raiksom rao se tuibi ye phai mi hing ye abo dei rao chung khna ou. Akhe bo chung Tripura Swari hing ye, Tripura ni Matabari hing ye chung khlum ye ma tongmo, Abo dei rao pho se chini Bru raikchak raiksom rao ching yo mai tuibi ye phai yag mi hing ye abo dei rao se khna tong. Abo dei khe ong tongmo jora rao wo se, abo dei khe ong tongmo se chini Bru no sni ya, buktui ni phai se si ya khou hing ye se, je language no recognize khe ri ni hing khe buktui ni phai si ya nai nang ou hing ye se bung le sa tong khou chini Sir Animesh le. Abo dei rao no history rao no chung choung ye khna sa ye phai ha hing khe, Kokborok ni zaga wo Kaubru se Tripura wo recognize ongthai. Kokborok ni slái skang Kaubru se chini sathai, Kaubru se skang snithai. Arpho chung Kokborok no chung support khe ya pho mi ya, chung chá ya pho mi ya, no pho nrao ni Kokborok no nrao sni rimung rimo dei, chung pho chini Kaubru no chung pho sni rimung ri ni nang ou. Buskang wo le chini Kaubru kau dei recognize ong ye, buskang wo le chini Kaubru kau dei chuh thanng nai abo pho samai ya. Mami hing khe history ni tui ye ong khe le chini Kaubru kau se Kokborok slái skang si ya naima rights tong ou. Akhe ong ba ye aini kau le ro asuh wo no ang pai ri nai ha, aini kau rao.